Y ta apenas algun siman pasa den nos segmento di nos monumentonan nos di Team G5 a presenta edificio di ex Papiamento caminda nos a hiba un conversacion cu un di e doñonan riba tur aspecto. Awe nos a bolbe conversa cu un doño pero den un tono diferente pero si cu positivismo cu edificio lo keda existi. No ta muchu tempu pasá ku nos di Team G-sinku a aserká famia Merryweather pa asina hasi un raportahe amplio riba e monumento aki konosí komo Ex Papiamento Restaurant. Landa awe sigur un notisia tristu a drenta i sigur algu ku nos no a spera. No, no, nos no spera atòl. Bon, ami bo bisa mi no a spera atòl, bo ta kòrda nos ta ta papia un par di tempu pasá. Anto augustus sinku, esaki un par di siman, nos ta supose tin un clean up. Ku mari hende p'e wòrdu kuminsá wòrdu gehuur pida pida abou ke kone. Ke men mi no a verwachta pero mi ta un hende ku ta kere ku nada no ta pasa por nada. Ke men i mi tabata sa ora mi ta bin abou ku nan a bisa mi e ta kimando, mi tabata sa ke no por kima. M'a biba den e kas aki, mi sa ke e kas aki no tin palo. E úniko palonan ku tin t'e dak, ku t'e bimnan dje dak. I mi di, si e ta kimando, mi so ta pensa, si e ta kimando, manera ke ta bisa kimando, ta pasobra e dak a drumi den olie pa un ocho nui, of ta un aña i ocho luna, of ta un ocho luna, den un bepaalde olie pa e dak, pa e kas nunka por koi kome hein. Anto ora nos a wak e no tin kome hein, no tin nada den e kas. Ke men mi di, wèl, mi so ta pensa, wèl, lo ta pasobra ku e olie lo a duna e kandela un kon masha grandi mes, i awor aki ya nan ta mirande. I nan a bisa mi ku esei mes a kousa ku el a hasi boom, ku e olie mes a pone. Sí, sí, sí. Pero e e kas no tin palu, ke men mi ta mi ta gerust ku esei. E ta un kas ku awor tuma su tempu pa trah'é. So mi ta kòrda ku mi welo ta konta mi ku el a preferá warda, pero trah'el kompletamente un kas di kluis, no. E tin un lugá testa ora ku si a bin guera ku hendenan por skonde den dje ku bo ta kòrda, mi ta ta bisa bo unda e ta. Ke men mi ta ta bin gerust abou pasobra den e ocho nuebe aña ku mi ta kanando ku e kas, mi a siña masha hopi mes di e kasnan aki i mi tabata sa ku tur hende ku ta ta bin wak e kas tabata bisa mi, oh my God e kas ta inkreibelmente tremendamente bon traha. Testa e dak ora mi a bin trese hende pa wak asina mi sa spuite, anto e ora e gai a bisa mi no, e kanta bepaalde un palo e ta ku. Come hei no ta drentele. Ke men ma siña basta, ma wak. Pa locual ta trata e edificio landa nan y famia Merryweather a busca pa hopi tempo pa por a restaura esaki y ta ta pendiente. Conta nos un tiki di esaki. Wel manera nos ta papia den bia pasa cu bo ta ta kinanan, nos a cana, ami a cana tur caminda. Nan a puntra mi awor e unda mi a cana, mi a bis'e unda mi no a cana. Mi a bay tur instancia, mi a cana tur caminda. E ora ei, un par di siman pasá nos a disidí, mi a yama mi mi primonan, un par di primo di mi, anto mi a bisa boso a dcc, nos meta bai kuminsá ku nele. Anto esei tabata e next step augustus sinku. Pero ya, nos a yega na esaki i Dios sa pakiko. Ami sa ku e kas ki ta bon wardá, bon kuidá, ke men mi no ta, e ta duel mi no, pero ya. Kiko awor despues nos por comprende cu DOW ta bay haci su debido inspeccion awor aki y awor kiko lo ta e siguiente pasonan nos por bisa pa locual ta trata e edificio? Wel mi ta kere cu si e cas di unda cu hende ta casa den mes a kima completo, e ta un cas full di palo cu a keda cuater muraya so, Ta duda ku nan por haña algo malo den kas ke pasobra esaki tabata traha shen biaha mas mas fuerte ku mi mi omo su kas. Pasobra e ta dos ruman hòmber kasá ku dos ruman muhé. Anto mi ta kòrda mi welo ta konta mi, e ta bisa mi el a tarda mi no ta kòrda kuantu aña mas el a tarda pa drenta e kas aki pasobra e tabata ke pa e ta zuiver. Anto ke ta un e ta e ta kuenti e e e murayanan ta lo máksimo bashá no e e ta un kluis e ta no ke men mi ta kere ku loke nan por bai haña kisas ta e dak mi ta duda ku si e kas ei awant'é pa keda bon esaki ta sí sí. Sigur nos lo keda pendiente y nos lo keda na altura e ora di kiko lo sosode ku e edifisio. Danki danki. Wel, asina tambe nos por bisa cu nos ta bay keda pendiente pa locual ta trata e futuro di ex Papiamento Restaurant y locual cu lo pasa cu e inspeccion di DOW. Back pa studio, ami ta Aishel Simon pa ATV Canal G-cinco. Ma mi mester bisa si Ranico, ora ku mi a mira e promé imágennan sali mi a haña hopi duele pasobra nos a kaba di pasa esaki den notisia kon bunita a preservá e dak tabata ta i kon nan a ideanan ahí. El a duel mi hopi ora ku mi Sigur mira ku si, e esaki. ta di e ta lamentabel pero mi por bisa esunnan ku konosé e kas mihó ta bisa ku. En berdat, Tanta por e positivo. Komparashon ku a restourá otro edifisionan, ku esaki sigur lo por, ya. I ku Ban spera. Ban bisa green light di DEWE, sigur ku tur kos por kuminsá. Sigur. Kuminsá, si persona tin gana di hasi. Sigur ku si.